rɛc kɛ ɣöö ŋot ɛ thil mi ci wee jiäkä. Kɔn diaal kɛ nɛy la̱t. Ɛ te riɛk kɛl ba ben ka̱m kɔn ɛ gua̱ndan ɛ gua̱n piec. Kɔn nɛn ɛ jɛn ɛ tuk kɔn ruaacni ɛ cu ruaacni kulɛ wee gɔaa duɔ̱ɔ̱p mɛ ca bo̱o̱th ɔ ni ram ŋäc duɔ̱ɔ̱p ni. A ci duɔ̱ɔ̱p yiɛth kɛ kuɔp la wi̱i̱ gɔaa mɛmɛ bi cop gua̱n nyuur rɔ̱du. Kɔn nɛn mɛn te ruac cɛ tuk gɔaa jɛn kulɛ thil la ka̱m. Duŋ cɛ tuk ni la bɛ jɔɔdɛ mɛ kɛ ŋɔl ni. Dee la ni ɛ birbir ni. Kɛ cɛ kulɛ tuk ɛ gɔaa nɛn rinyɛ jɛ. Yɛ wut jɔɔc ni ɣöö la ŋɔak rinyɛ ni gɔɔl. Ɛ jɛn kulɛ tëë wä palɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gɔaa. Ɛn ɛ nuŋ cɛ tuk la kulɛ wi̱cdɛ piny. Ɛy, ni ɛn a kuɛn inɛ. Mɛn cɛ kulɛ kuɛn ti lɛc kɛ raar cɛ ŋa̱c ɛ buɔy lɛc kɛ gua̱n diaal. Cɛ yi wä mɛn baba lɛc kɛ nyuuth. Ala jɛn ɛ wut mi gɔaa lo̱ŋä mi kui̱ yɛn ɛ gɔaa ba la̱t yɛ. Ɛ kɛn ɛ kä la̱r ɛ wä jɔk. A jɛ ruaacɛ kɛɛliw. Guic yɛn ɛ wut ɛmɔn te thilɛ gua̱a̱ bäär. Palɛ jɛ tek. Ɛ nyɔk mo̱o̱k kɔn ŋä ta̱a̱ ciɛ ŋä kɛ Gambɛl. Mi ci riŋä jɛ ɛn ɛ ciɛ jiɛ ɣä gua̱n pec. Gua̱n nyaandan ɛ jɛn ɛ ri nyaadun ɛmɛ. A ci nɛmɛ ɛ dhal. Go̱o̱rɛ ɣöö biɛ luäk. Ɛ jɛn jek i̱ wi̱i̱ tuɔɔk ɛ dee laŋ ni tetdɛ. Dee ji̱ jiök ɛ wa̱a̱. Ɛ jɛn kui̱ wut kɛn ɛmɔ. I̱ yɔm bikɛ dhɔl bä ca lɛ jiök ɛ wa̱a̱. Gua̱n pecä i̱ jɛn a ri̱c pecä nɛmɛ kiɛ jɛn a ŋakɛ nɛmɛ mi wut. La wee yiëë ŋäcɛ ɛ kuc. Ɛŋu go̱o̱r mɔ? Bi gat ɛ jiɛ ɛ ci nɛ ɛ nyieny gua̱a̱ kuurɛ kä wee dhɔl ɛ kuurɛ ram ja kuɛt ɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r kɔn ɛ to̱ŋ nɛ ɛ gaat. Mi yɛn kulɛ wä kɔɔr. Ɛ jɛn kui̱ wut kɛ. Cɛ liɛŋ ni jɛ yɔ kua puɔ̱ny ni ni wal. Ɛ jɛ liɛŋ ni jɛ mɔ pay ciöt ɛ cɔl. Ɛ ɣöö wut tiɛŋ a kiɛ wut tiɛŋ a kua̱a̱cɛ. Do̱r ti lat kɛ jɛ ci thilɛ. Wä kɛ gɔaa mɛn bä kɔ cop kä jɛ lɛ diɛ wä jɛ. Wä yɔ lɛ gua̱th pecɛ pa gura duet pan. Ɛn te go̱o̱r wä ka̱n di ba lɛ bi cop kɛ ciöt ɛ dee jiöŋ ɛ wa. Ɛ ci ma wä cɛ nɛn kua. Ɛ duun mi di̱i̱t ɛn ɛmɔ gɔ̱r. Ɛ jɛn kuɔl ɛ cop cieŋ wal kä la jiök ɛ bi kuoth i̱ puɔth. Ɛ yɛ lar mi̱eth kua. Mi̱eth ci nɛy ti ŋuan pa̱a̱th ɛn ɛ nööŋ kɛ 2-0 ni ɛ wän kä 1-8 ɛ kuay kä college. Ɛn gat luaak bum kɛ wuni. Ci ɣöö ti gɔw ti ci kulɛ wä kɛ ruaacni gɔw pɛl. Ca jiök gua̱n pecä. Ɛn dee kɔn yiëën yɛ kä kɔn kui̱ nɛy gɔaa. Ɛ ram ɛmɛ rɔ wä thɔlɛ. Ɛ jiök gɔaa, ɛ ruac mi gɔaa. Ɛn dee kɛ yɛn guɔ̱ɔ̱n kä yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ dee dap ji̱dun. Mi jɛ jɔɔc inɔ ɛ ciɛ lar bi yɛn thɔl kä rɔ. Bä yɛ cuarɛ mi wee kä wä cɔn. Cä na jiök ŋäc yɛn kɛl ba yɛ kuc ɔ juuc jiɛ ci kua̱r jiɛ. Cu rɔ lä thi̱n ɛ gua̱n pec a kɔr. Jiɛ wa tëë kɔrun ɛ kuɔ ŋa̱th ciaŋ ɛn wun ɛ bɛ te kɔrun. Ti la dɔɔk ɛ ti ŋa̱cɛ. Kä man diɛ wä leny ni ma ŋa̱cɛ. Ɛ kɛn duɔ ta̱a̱ ŋa̱cɛ tɔ. Ɛ ta̱a̱ bä ben bia bi nɛn ɛ jɛn gua̱n pec ɛ raan guic ɛ gɔaa. Cu päl ɛ in ko̱o̱run bi duɔ̱ɔ̱r i̱ cuit. Cɛ kua yiëë ni ji̱ bi lar in kuɔn gua̱n pec yäät yɛ ŋa̱c ɛ kumɛ gɛɛt li̱w ca yɛ bi yiëën ci bi niɛn. Ɛ bia nɛn guic ni jɛ gɔaa. Muɔrɔl, muɔrɔl a bi. Dɔɔr cɛ bɛ jɛ mɛth gat cɛ lat kɛ lat mi puɔ̱ny kɛ yɛ ŋäc. Ɛn in cä ba kɛ nhiam ɛn in. Dee go̱o̱r bɔ dee riet tɔt dee kɛ nyɔk nya. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ jiɛn. Jɔc ɛn gua̱a̱ ti yɛn thi̱n ɛ. Kɛ yɛn gaat tin cany. Especially kä warɛgatdun cɛ jek. Mi lar jɛ cɛn dee bi ŋuɔ̱t yɛ cɛn dee gɔaa. Cɛn nhɔakä jɛ kä ɣöö ni dee ben kɛ jɛ. Kä ɣöö ti gaat kä thi̱n rɛydun kɛn nɛy den ŋa̱th. Ɛ jɛn nhɔakä jɛ dɔ̱ŋ dee ben yɛ. Ala la kɛn ɛ jek ɛlɔ̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ kan path kɛn in la kuäär tin cany. But cä kan path tëë yɛn ɔmɔ dɔ̱ŋ dee ben. Ci lɔc tɛth kɛ gaat wa̱a̱du tin ci ben. Gat in ci tuar naan ci jam. Dee jiök in wä wer wä nhiam. Cɛ mi cɛ wee jɛ kɔw. Jɛ bä dak ciöt ran. Ani jɛ. Ɛ riet di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɔ. Ala mi nɛn yɛn jɛ kɔw. Kä tha̱a̱ yath kɛ warda ni pi̱i̱ ni. Ala mi di kɔn a lar ci cɔl i̱ Jekɔb. Ɛn i̱ jɛn. Mëë cɛ jiɛɛn ci na wä ma kuëë. Ca wä cɔl i̱ di? Ca wä cɔl i̱ Jekɔb. Ci na luny jɔk. Ci kɔn kä ben puɔ̱ny Jekɔb. Ci tëëdi. Ɛn i̱ thɔk. Ala Jekɔb kä kɛn wardan kɔn a kɔn ca lar ca cɔl i̱ Jekɔb ca ma kuëë ca wä cɔl i̱ Jekɔb mi na luny kä Jekɔb. Cuarɛ ni cak in dho̱o̱l ɛmɔ. Tëëkɛ thi̱n. Ki nhɔakä yɛ. Ala Jekɔb. Kɛ kɔn ni̱n tëë ci wä. Ca gua̱a̱r ikɛ lɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi jɛn mi dɔ̱ŋ dee yɛn kua̱r nyɛ rac nɛn. La nyɛl. Ɛ wen Jekɔb kɔn dee wä malä kua̱r ci dho̱l cak. Ci lɔcdɛ tɛth yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ tha̱a̱ŋ cɛ cak ɛ. Kuɛ kɔn nhiam ku bi di̱t rɔ̱diɛn bi cak. I̱ rɔ mat, man nyalä. Kɛ duɔ̱p nɔm ben Jekɔb dee kua̱r yɛ. Cɛ riet mi nyal ni Jekɔb wec ci dee ruac kuäär mi ten. Kuäär mi jiääk. Kuäär mi kui̱ ruac. Ɛn ɣɔw bä ben jɛ mɛth ɛ challenge. Ŋa̱r in cia ŋa̱r a kɔɔth ŋa̱r in gɔaa. Kä cä gaat ci waw cä ŋa̱r in lɔcdɛ te in bi jäl kɛ. Ɛ wä unity ɛmɛ dee lar a wä wä nhiam. Duŋdɛ rɔ dial kä gat dee yɛn mɛn ɣɔn in ɣöö la guäthkun da̱a̱r ɣöö wa̱a̱du kɛnɛ gööda. Dee yɛn ŋa̱r mi ciën ɛmɛ dee yɛn organize. Dɔ̱ŋ bi kɔn. Mi cia organize kɛ gua̱a̱th thia̱k thia̱k. Dee go̱o̱r ɣöö kɛn kua̱r kumɛ. Mɛn ni dämaan ni bun wiɛw ɛn kuäär kä ciɛ waw. Dee nɛ ŋa̱r run dee nɛ jɔ̱ŋ. La dee thi̱n bɛ kɛ lɔ̱ŋ kä malä. Kuäär wa dumi ja̱a̱ŋ guɔ̱mɛ mini mat yɛn a gaat dee ti. Dee yɛn mɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn ŋa̱r kɛ ko̱t yɛn cia ŋa̱r. Ya mi cia ŋa̱r kɛ nɛy ti cikɛ ŋa̱r. Dee yɛn mɛn moc cäŋ kɛ. Dee yɛn ŋa̱r mɔ dee yɛn ŋa̱r ɛ. Ɛn minɛ lat ti minɛ lat rɛy cɛ bi dun ɛn ɣöö duŋ dee a gɔ̱a̱n. Kan a ŋa̱c jiɛw jɛ dɔ̱ŋ dee juɔc dee diaal dee dee la kui̱ kɛn. Dee kɛ ben. Dee cɔŋ guamɛ dee nɔ dɔ̱ŋ dee kɔn diaal dee dee ben. Min wee wä min ɛ cak ni kam jiɛn kɛ. Dee go̱r dɔ̱ŋ dee la. Ɛ la an ŋa̱ run diɛ celebration kä group kɔ dɔ̱ŋ kɛn kɛ jiɛ wä nhiam. A jɛ rɔ wä kä master degree. Ki PhD ci ni mɛn ca Doctor Kuat ca nyɛl ŋuɔmɛ. Ɛ mi gɔaa. Mɛn kulɛ ti thin ɛ wänɛ. Mɛn a tɛl la ni wänɛ nɛ ti kɔn kɛ ni di gɔaa kä master degree. Ti kɔn kɛ bachelor degree, dɔ̱ŋ ti kɔn diploma, ti kɔn kɛ master degree. Kɛ ni di ci wä kä university mɔ kɛ ruɔ̱n walɛ kä gat in ja̱ŋ. Go̱o̱ri statistic, mɛ di yɛn ila kua̱r. Dee yɛn ŋa̱c in rɛy walɛ kä. Ci nɛy ti cum nɛn a cikɛ wä ga̱a̱t kɛ master degree. Man wä kɛ bachelor degree, master degree dɔ̱ŋ cia dee ŋa̱c. Dee jɔw mɔ dee go̱o̱r dee la. Dhɔl in kɔn diɛw jɛ kɛ dhɔl da̱r rɔ. Gat kɛl ni ɛ ran ci ɛ ran wa̱a̱du ɛn i̱ jɛn. Gat kɛl ɛ dhɔl yɛn ca̱ny. Kɛn ɛ da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱. Kä ram moc kɛ yio̱w di ki̱th, ram kɛl yio̱w di ki̱th. A jɛn mɛ naan cä lar ɛŋo cɛ muk kɛ yio̱w di ki̱th dhiec ɛn i̱ jɛn. Kɛ ciöt dhɔran ki kɛ ciöt gɔalä ɛn ta̱a̱ kɛ gɔl ta̱a̱ kɛ gat. Especially diɛ ti nyiɛk da̱ŋ rɛw ti kɛn gua̱a̱k kɛ man dhɔr ci kɛ bɛ rɛy ŋa̱r. Kɛ ciöt yɛn ti yio̱w di ki̱th da̱ŋ jɔk cɛ kɛ mathin. A yio̱w di ki̱n di ni kɔn. Cä kɛ ma yio̱w di ki̱n jɔk ki̱n yio̱w di ki̱n bädäk. Kɛ ma yio̱w kan da̱ŋ rɛw. A yio̱w di ki̱n kiɛn da̱ŋ rɛw yio̱w di ki̱n wɛl. Irun kɛ cäŋ da̱r. Dee kuäärun dee a wä kä muk tɛpdä dee kɛn yio̱w tɔ̱ dee wä kam jɛ. Ani lɔc tɛ bia tɛm ma. Ani cäŋ lɛl jiɛn ani bia lɔŋ ŋa̱r. Okay. Mɛ dhɔdiɛn in ci dee ruec ni. Ɛ ɣöö mɛ dan cia wä rɛk. Jɛl yɛn kɛ mɔr thɔr kɛnɛ ba ja̱a̱cni. Ala wec thiɛk ji̱ dɛ mɛth. Ɛn i̱ jɛ dee ruec wi̱i̱dɛ. Ala wec thiɛk. Dɔ̱ŋ bi yɛn ti bi̱i̱ni ni jɛ. Bi yɛn ti bi̱i̱ni. Go̱o̱r jɛ yɔ ŋa̱r dee yɛn ŋa̱r jɛ. Dɔ̱ŋ dee yɛn cu ŋa̱r ŋuɔ̱mɛ. Cia dee wä lɔ̱ŋ dee yɛn wä rɛɛ. Ki dɔ̱ŋ dee yɛn wä ŋuɛn lɔ̱ŋ. Ɛ rɔɔdɛ bä cia dee wä kä thaŋ dɔ̱ŋ dee thaak diɔ̱k thaŋ ŋuan dee cu. Ɛn wee lɔcdun ɛmɛ latdä. Ya, la wi̱c thiɛk ji̱dä. Mɛ jɔɔc nhial thɔŋ mi ɔ diɛw yɛ dɔ̱ŋ liŋ jɛn.